Игорь Борисов сага сирасай дытын түһе болар туха айтын сарсын сетини сүйбеккис күнгөр күн орто тейтиннерига агыссыз аксыз төгүлөн ытыллар сударсыны мунья хабшестивинде сонун республика олохтоктору ненигер ытыллар туайга келер сылыгер канны кескилле кайсыга болгон туурулуктагын ыйыгы. Бир бытылстыбына парламенттин нигер саңа соруктору турууга сүрүн стратегическе суолтала документ сага сирин олохтоктурун бүттүүнүгөр сыйганнак буюн ненага былырыңы туайы соруктары төһөт олбуттарын Жон Серге сарсын ийитиннер Ясасыңы хитиндер иттен туй күйтерен Александр Хлопкова сыддатар. Тухайын әти көннері ұрыттан ырыңалан көрі болбаққа бұ республика инеки сылағы бұлаана, сетерилағы бұла сообщества сердетінер сүрін документы болар. Итене Илдархан Нехилене негер итенері ұңырор конституцияның негерге мет бұра ба. Чөпчі үйіні кәрдіні, оны бұла сетерилағы, толырулағы бұла өтті, Оно олоқка келелерігін народ контролдур услугу етін терер. Илдарханетте манна туханнақ министрдер, туханнақ терілтелер, туханнақ қайыстывалар, қайда күлелелерін қамнылларын беге народ қырағаты кетен көрін контролгалан қамсатылақ жайыны оңырық бұтын сеп. Былырын нәхелене доходтақ болуытын сетігерге бе продукциятын оңырын тахарыны күхірдір сұргутыр орбыта. Саха сергер оңығылында ден бұрайы қолыққа керейді былырыңы тірәхенге ан бастан ехелі біті. Манайқы ұтчығы юрбаны сайынлары тетімірі еқтәк бұләне аңардас правительствары болбаққа нәхелектір әме сүрін еқтірі ден әтілі біті. Сәліне малыш көтті көрді тәхендіңі бігі бұйыл ұлақ Бидан абрата тохпоқ бут би продукция бутын магыһыннар бытыар, ондан бу магыһыннар гөнүк бароюнуга таргатан бутатылата турабыт. Холо бара би би сарас тугоңоро бут, тэ хем мирары ноңор бу бут, конечно. Олгынан баран то Сенне манаш көтөр основном күшкөлө ле хататы бут буйыл. Эденне ого ытчат сайдыты көрүп күстө хулани ирдебите. Ол курдук буйыл былырыңы тухайыгалы куран чакчы ытчат камсаганыгар. Осколас аста хоголор сайдыларгар үгүс үлөгүтүлүнна. Производство хайдергар, экономика хайдергар, человеческий капитал. Учат капитала, учат улекуйского рехтахтина требовала. Лим бути гады, верхан кемнер бомбу тренинги, он волком тулух тапут. Я на блин име эхильгы гылы, та хасын билек бутеп тулух пулырогу. Образование тугайар волком тулуру боди ханы умин. Сарсыңы хитинерігі сүрін болғымты нәйлені лоғын топсарарға бұла сыйтыр үлетігір тұхайылды. Оны тағынан Илдархан Келерсіл, қанны кескілі қайысқаға ананарын туғынан биллерері көтілілер. Ақсыз төгілін ұтылар тәрәхін көк ақранынан онына радионнан бұға фирге тақсыға. Александра Хлопкова, Евгений Тайтонов, Владимир Таюрскай, Саха телевидение Тәнюрба филиала, Чукускай.